Guai, tuzan Topa in ah hunpha ngahsak kik ta ahih manin ah, hunpha ngahsak kik thei i biak Pasian min minthanna pahtawina khempeuh tung tawntung ta hen. Haksatna, lauhuaina, patauna, dipkuat theih nading tampi om ta mah leh, i Pasian in hong kemin tuate sungah a itna ang sungah hong buai in, gilkial dangtakna haksatna om thei mah leh, tuni ciang dong Topa in ah gilvah takin an hong nesakin, i cite hong damsakin hong kem ahih manin, tua a hoih Topa tungah, aw Topa, nang kong pahtawi ding uh, kong phat ding loh ngal uh a dang leibat dang nei kei ung hi. Nong kepnate kicing hi. Nangmah hoih luate Topa, nangmah phat dingin na kilawmte Topa, pahtawi dingin nang bek mah na kilawm hi. Tuni-in ka haksatna uh, ka lunggimnate uh sang nangmah na lianzaw hi Topa, ci-in i omna mun ciat panin i lungsim khempeuh sungkhia in, i theih bangbangin ah Topa mai kilui-in amah pahtawina nei khawm ding hi hang. Ding na kilawm hi Topa Jesu, pahtawi ding na kilawm hi. Phat ding na kilawm hi Topa, minthanna khempeuh ngah ding. Phat ding na kilawm hi. Phat ding na kilawm hi Topa Jesu, pahtawi ding na kilawm hi. Phat ding na kilawm hi Topa, minthanna khempeuh ngah ding. Vangliatna khempeuh, ukzawhna khempeuh, a tawntung phat dingin na kilawm hi. Vangliatna khempeuh, ukzawhna khempeuh, a tawntung phat dingin na kilawm hi. Phat ding na kilawm hi Topa Jesu, Jesu, pahtawi ding na kilawm hi. Phat ding na kilawm hi Topa, minthanna khempeuh ngah ding. Khatvei lai, phat ding na kilawm hi. Phat ding na kilawm hi Topa Jesu, pahtawi ding na kilawm hi. Phat ding na kilawm hi Topa, minthanna, minthanna khempeuh ngah ding. Vangliatna khempeuh, ukzawhna khempeuh, a tawntung tungah phat dingah kilawm i Topa, pahtawi dingah kilawm Topa, i lungsim khempeuh tawh pahtawi in. Topa, nangmah na lian hi. Nangmah na hoih cih i kam mahmah tawh pulakin, ama hoihna pulakin lungdam kohna nei khawm ni. Halleluiah, halleluiah, Topa, nangmah na lian hi. Nangmah na hoih hi, Topa. Phat ding, pahtawi ding na kilawm hi. Khonte kikhel in lauhuaina tampi om mah. Nong itna kikhel ngei lo. Nong angzatna kidang ngei lo. Na sia lam khut tawh hong len den Topa. Phat ding na kilawm pen hi. Pahtawi ding na kilawm pen hi. Dikdik uh i siangthote khamtakin nong pia, nong diksak hi Topa. Lauhuaina tam, patauna tampite sung panin Topa nong kem hi. Na tate neu pen pan a lian pen nong kem hi. Nong angvanna kici ngei. Muanhuai ahi Topa, nangmah hoih lua ci. Ka haksatnate uh sang nangmah na lianzaw hi. Ka lungkhamnate uh sang nangmah na lianzaw hi. Oh, ka launate uh sang nangmah septheihna lianzaw. Topa, phat ding na kilawm pen hi. Vangliatna khempeuh nang a hi Topa. Sihna len zo lo in a thokik pa. Gualzawhna khempeuh Topa nang a hi. Vangliatna khempeuh, ukzawhna khempeuh, a tawntung phat dingin na kilawm hi. Vangliatna khempeuh, ukzawhna khempeuh, a tawntung phat dingin na kilawm hi. A phattak pen Pasian, a pahtawitak pen Pasian. Nangma tungah pahtawina, ukzawhna, vangliatna khempeuh nangmah tuni-in a thakin kong pia. Nang a hi Topa tua khempeuh. Nangmah tawh na kilawm hi. A lian pen, a hoih pen tawh na kilawm hi Topa. A sang pen tawh na kilawm hi. Tua munin nang a hi. Minthanna pahtawina khempeuh tang tawntung in ci. Na maipha zong ka Gumpa Jesu min suangin kong kiap nungtak um hi ka Pasian aw. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Praise the Lord. Leitungah lauhuai theihna, dipkuat theihna, a lamdang tampi, na dang a piang ngei lo thu tampite piangin, i zak ngei lo a lamdangte kiza in om ta phial mah leh, i Pasian septheihna kiciangtan lo a, lauhuaina tampi a om hangin i Topan tuate khengval a na sem thei Pasian hi. Halleluiah. Praise the Lord. Na lungkhamna sangin i Topa septheihna lianzaw hi. Topa in a hih nak le a piang thei lo om lo a, Topa in a hih nak le a susate nangawn kiphongin, guh keusiate nangawn zong Topa in galkap honpi piangsak a, satak guanin, thazang guanin, huih guan khat a huih siangtho pia in, kha guanin galkap honpi suak hi. Tua ahih manin Topa in a piang thei lo khat bek zom lo ahih manin, aw Topa, nang a dingin a hi thei lo khat bek om kei ei ci-in pahtawi khawm ziahziah lai ni hiam. Praise the Lord. Halleluiah. Nang hang na khempeuh hi thei ing. Na khempeuh hi thei ing. Hong thahatsak na hih man a piang thei lo om lo hi. Nang hang mittawte in khua mu zo, kulpite kisiah zo, upna tawh nungta ing. A piang thei lo om lo hi. Oh, hey, hey. Pahtawi khawm ziahziah ni. Yeah. Ka muhna bek tawh nungta kei ni. Ka muhna bek tawh nungta kei ni. Ka theihna ciang bek tawh nungta kei ni. Ka sungah ka theih nop ompih hi. Yeah! Na khempeuh na hih thei ka thei hi. Nang hang na khempeuh hih thei ing. Na khempeuh hih thei ing. Hong thahatsak nai man. A piang thei lo om lo hi. Nang hang mi tamten khua mu zo. Kulpite kisia zo. Upna tawh nungta ing. A piang thei lo om lo hi. Yeah, yeah. Wow, wow, wow. Pulak khawm lai ding, ka muhna bek tawh nungta kei ning. Ka theihna ciang bek tawh nungta kei ning. Phat khawm lai ding hiam? Ka muhna bek tawh nungta kei ni. Yeah. Ka theihna ciang bek tawh nungta kei ni. Ka sungah ka theih nop ompih hi. Na khempeuh na hih thei ka thei hi. Nang hang na khempeuh hih thei ing. Na khempeuh hih thei ing. Hong thahatsak nai man. A piang thei lo om lo hi. Nang hang mi tamten khua mu zo. Kulpite kisia zo. Upna tawh nungta ing. A piang thei lo om lo hi. Yeah, yeah, yeah. Topa in a piang thei lo om lo hi. Na up zahzah na ngah hi. Ama sep in a kiciangtan lo hi. Halleluiah. Yeah, yeah. Ka um hi, ka um hi. Ka um hi, ka um hi, nang sung. Ka um hi, ka um hi. Ka um hi, ka um hi, nang sung. Ka um hi, ka um hi, Topa. Ka um hi, ka um hi, nang sung. Ka um hi, ka um hi. Ka um hi, ka um hi, nang sung. Ka um hi, ka um hi. Ka um hi, ka um hi, nang sung. Ka um hi, ka um hi. Ka um hi, ka um hi, nang sung. Nang hang na khempeuh hih thei ing. Na khempeuh hih thei ing. Hong thahatsak nai man. A piang thei lo om lo hi. Nang hang mi tamten khua mu zo. Kulpite kisia zo. Upna tawh nungta ing. A piang thei lo om lo hi. Ka um hi, ka um hi. Ka um hi, ka um hi, nang sung. Ka um hi, ka um hi, phat khawm ziazia. Ka um hi, ka um hi, nang sung. Ka um hi, ka um hi. Ka um hi, ka um hi, nang sung. Ka um hi, ka um hi, yeah. Ka um hi, ka um hi, nang sung, yeah. Halleluiah. I Topa sungah piang thei lo om lo hi. I Topa sungah muanhuai a, ama septheihna kiciangtan lo hi. Praise the Lord. Halleluiah, halleluiah. Oh, tuni-in kong it sanggam u le naute, nu le pate, leitungah i belh theih ding gam minthang pente, a pil pen, a hau pente nangawn zong muanhuai om kei. Kilinglawngin kipatau tek hi. Eite i muanhuai, eite hong kem ding a muanhuai pen a dang om lo a, nang le kei a sisan tawh hong lei in. Tuni dong hong nusia lo Emmanuel Pasian i Topa ahi hi. Amah bek mah muanhuai a, ama sung bekah bitna taktak om zo pan hi. Tua Topa, tua Topa aw kong muang hi ci-in i muanna pulak in ama tungah ki-apna nei khawm ni hang. nusia ngei lo hi. Hih leitung ka nun sung Topa bek kong muang hi. Kei hong sungin, kei hong liahin, ka Honpa aw, ka suangpi aw, bittakin na khalim hong seh aw. Lungmuanna huan sungah, tawldamna lim sungah, hong lenin, hong khahin, na ang sungah lungmuang takin hong khawlsak aw. Hong theikhial ngei lo hi, hong telkhial ngei lo hi. Amah muanna sungah dotna khempeuh ven hi. Hong ngenkhial ngei lo hi, hong hokhial ngei lo hi. Hih leitung ka nun sung Topa bek kong muang hi. Kei hong sungin, kei hong sungin, kei hong liahin, ka Honpa aw, ka suangpi aw, bittakin na khalim hong seh aw. Lungmuanna huan sungah, tawldamna lim sungah, hong lenin, hong khahin, na ang sungah lungmuang takin hong khawlsak aw. Tua i Topa tungah, aw, hong nusia ngei lo, hong taisan ngei lo Topa, hong ompih tawntung Pasian, ka haksat hun pen lai zong, ka nuam hun pen lai zong hong ompih. Ka dah hun pen, ka nuam hun pen ah zong taisan ngei lo Topa, na tungah nuam uh. Ka innkuan uh na neu pen pan lian pen hong ka kitangsam uh nangman nong thei. Nong nusia kei Pa Pasian aw, ci-in i Topa tungah lungdam ko ding hi. I gam sungah omte ta le gam pua mi, gam miliangte i Topa nong nusia lo hi. A muanhuai ama khut tawh hong len kip hi. Hong nusia lo hi. Halleluiah. Eite tawh hong om khawm Topa hi. Nuam lua ngei Topa, kote hong nusia ngei lo, hong taisan ngei lo, hong paisan ngei lo Topa, hong mangngilh ngei lo Topa. Hong mangngilh ngei lo Pasian, hong tavaisak ngei lo Pasian, ko kei kitangsam nate, kote lunggulhnate hong kisik tawntung Topa na hehpihna kong phat uh hi. Kei hong sungin, kei hong liahin, ka Honpa aw, ka suangpi aw, bittakin na khalim ah hong seh aw. Lungmuanna huan sungah, tawldamna lim sungah, hong lenin, hong khahin, na ang sungah lungmuang takin hong khawlsak aw. Aw, lungmuanna Topa nang ang sung bek hi. Lungmuanna Topa nangma kiang bek a om hi. Lungnopna, bitna taktak nangma kiang bek a om hi. Tuni ciang nusia lo Pasian, kote na tate, a neu pen pan a lian pen uh, Zomite, Thummite, aw, ka omna omna mun uh ah Topa mimal khat kim hong kem in. A bit nangmah ang sungah hong uai inla, haksatnate sung pan nong kepna, nong angvanna, nangmah hoihnate a thukzaw hong musak in. Na khutmate hong musak in. Nangmah hehpihnate a thakin a lamdangin ka muhna uh hong suaksak zaw ta in. Hong ompih tawntung Pasian, hong nusia ngei lo Pasian, nangmah tungah lungdam ko in. Ka Gumpa Jesu, khuan nusia na maipha zongin a thakin hong kiapin thu kong ngen khawm uh nungta kong biak Pasian aw. Amen, amen, halleluiah. Lungdam hang ei. Biak Pasian in ah thupha hong pia in, i om omna tekah cidamna hong pia in, i kha hong damsak in, i lungsim hong damsak in, i nuntaknate hong kepsak tua i biak Pasian in ah minthanna le pahtawina tang masa ta hen. Nakpi takin lungdam hi hang. Topa theih lo a thupiang khat zong om lo in ah, i nuntakna pen ei a hi lo in ah Pasian a ahih manin ah, setkan khat nangawn a kem theih lo ei mihingte hi in ah, ahi zongin ah Topa in hong kepsak in, koikoi a om taleng i biak Pasian in hong cingin hong kem in ah, tuni zong hun pha khat hong ngahsak kik tua i biak Pasian tungah lungdam i ko a, na nuntakna ah tu hun pen Pasian tawh nakpi taka i kizop hun, Pasian thu sungah nakpi taka zungthuk i khak hun le i upnate i zat hun ahih manin ah, tuni in khatvei Topa tungah lungdam ko lai hi hang. Tu sung pen ni thupi vive hi in ah, tuni siang pen hua hun, Topa Jesu gimthuak hun hi in ah, zing ciang a kipan i Topa Jesu leitung mawhna pua in singlamteh tungah eite mawhna tangah a kikhai hun, a kikhai ni Good Friday, ahih kei leh i Topa Jesu sih ni hi in ah, a manpha mahmah i Topa hong tatkhiat ni ahih manin, zing ciangin ah zong i Topa kammal mah lungngai khawm in ah, thawhkik hun zong hong tung ding nipi ni ahih manin ah, i Topa kammalte mah lungngai in ah, i Topa kiang mah ah tha i lak kei leh lungnop nading dang om lo hi ci-in ah zong thu masa ah gen nuam hi ing. Lai Siangtho i kikup khop ding kong teel Lai Siangtho in Lungdamna Johan a lian 10 a neu 9-na. Lungdamna Johan a lian 10 a neu 9-na. Lungdamna Johan a lian 10 a neu 9-na, keimah in kongpi ka hi hi. Keimah tawnin a pai tuu khempeuh in lauhuaina tuak kha loin a ut ut un sungtumin pusuakin lonona mun a mu ding uh hi. Khatvei hong sim lai ning. Keimah in kongpi ka hi hi. Keimah tawnin a pai tuu khempeuh in lauhuaina tuak kha loin a ut ut un sungtumin pusuakin lonona mun a mu ding uh hi. I Lai Siangtho simnate i tanciat adingin ah Topan thupha hong piaksak ta hen. Amen. I thulu dingin ah Jesu nuntakna kongpi, Jesu nuntakna kongpi ci-in ah thulu guan nuam hi hang. Nung nipi in ah a kimuh theih lai-in Topa zong unla, a nai om lai-in thu ngen un, i ci a. I thulu zong bang hiam cih leh, sun khua a vak laiteng kei hong sawlpa na i sem ding hi. Kuamah in na a sep theih loh zan hun hong tung ding hi, ci-in ah hanthotna i kipia khin hi. Tu-in ah Jesu nuntakna kongpi cih, Jesu lo nuntakna a dang om lo a, Jesu pen nuntakna kongpi hi, ci-in ah thu masa a gen nuam hi hang. Kongpi cih pen nam nih om in ah, nuntakna kongpi le tawntung gimthuakna kongpi om in, hell khuk sung le vantung gam a gennopna hi in ah, kongpi pen nih om ahih manin ah, nambat khat le nambat nih, ahih kei leh option 1, ahih kei leh option 2 cih bangin ah na om a. En i teel dingin ah nang koi teel zaw ding na hi hiam? Nuntakna teel zaw ding maw, tawntung gimthuakna, ahih kei leh hell khuk sung tunna kongpi teel zaw ding maw cih tua thu masa a gen nuam hi ing. Kongpi cih ciangin ah, inn khat ah i lut ahih leh, huang sung khat ah i lut ahih leh, a masa in ah kongpi kituak masa hamtang hi. Tua kongpi a lut dingte upna tawh i Topa Jesu hong gupkhiatna thu, ama kiang i tun theih nading, vantung gam i tun theih nading, Pa kiang i tun theih nading pen kongpi ah lut masak kul hamtang ahih manin ah, tua pen upna tawh i lut kul a, tua pen upna i neih ciangin ah, tua upna kongpi ah a masa i lut ding hi, i lut kul ding hi, ci-in ah thu masa a gen nuam ing. A nihna ah nuntakna kongpi. Upna tawh i lut nak leh tua kongpi sungah kilut thei in ah, nuntakna kongpi, nuntakna i ngah ding hi. Tua nuntakna kongpi khit ciangin suahtakna kongpi, ahi zongin ah thumaanna kongpi ci-in ah, hih kongpi tawh kisai in ah li hong gen nuam hi ing. Ei lamah zong i pu i pate in ah inn a lam ciangin ahi zongin ah kongpi pen nih na bawl hamtang in ah, kongpi i tuak masak pen a mailam kongpi ci-in ah, kongpi nih om in, a nunglam kongpi, phaitam kongpi le inn mai kongpi cih bangin na om hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah nang na lut masak ding pen koi lai-ah lut masa ding na hiam cih leh, inn mailam pan lut ding. Inn mailamah kongpi om ahih manin ah, tua nuntakna kongpi pen nang koici-in lut sawm na hi hiam ci-in ah thu masa gen nuam hi ing. Jesu in ah hih lai-ah, keimah in kongpi ka hi hi ci. Keimah in kongpi ka hi, keimah tawnin a pai tuu khempeuh in lauhuaina tuak kha loin a ut ut un sungtumin pusuakin lonona mun a mu ding uh hi. I Zo ngeina ah zong kongpi nih i neih mah bangin ah, mote bang a taite phaitam kongpi panin a tai a leh a inn ah lut kik thei nawn lo, zong kisam kik thei nawn lo, sapkhuan zong om nawn lo ngiat hi ci-in ah i pu i pate na gen hi. Sihsia zong om ciangin ah inn mailam pan kilutsak lo-in ah inn phaitam lam pan kilutsak hi. I Zo ngeina mahmah zong tua bang na om in ah, ahi zongin ah eite in ah tuni-in ah kongpi a ut khempeuh hong pai thei, a ut khempeuh hong lut thei ci-in ah kongpi ahi Jesu kongpi nei i hih manin ah tu-in ah zong kilut thei a, tu mahmah in kilut thei a, i ut hun hunin kilut thei hi. Keimah in kongpi ka hi hi. Keimah tawnin a pai. Kongpi cih ciangin ah Jesu nuntakna kongpi hi a, amah i tot photphot ding, lamdang om lo-in ah, lampi dang om lo-in ah, ama kiang i tot photphot ding kisam hi. Amah lo lampi dang om lo ahih manin ah, Jesu in ah keimah in kongpi ka hi ci ahih manin ah, tuni-in ah Jesu kongpi tawn a i pai ding, i tot ding, i lut ding tua gen nuam hi ing. Tua lo-in ah thu dang khempeuh tu laitakin ngaihsun leng, leitungah haksatna tampi tak zong om in ah, koi mun koi munah na pai zongin Jesu tawh na kikholh kei a, Jesu kiang na lut kei a leh, Jesu kongpi na tot kei a leh, nuntakna kongpi ngah loin, thumaanna kongpi sungah lut kha loin, na lungmuang thei loin patau den ding hi teh. Ahi zongin ah keimah in ci ahih manin ah Jesu kongpi ah i lut ding, keimah in kongpi ka hi hi a cipa i Topa Jesu kiangah lut a, keimah tawn a paite tuu khempeuhte in lauhuaina tuak kha lo hi. Hih tuu tawh kisai in ah Late nambat 23na nakpi takin ah David kumpipa in na gen a, keimah in tuucin bangin kong cing hi ci-in i Topa kammal, Topa phatna late na sa in ah tuucin bangah hong cing denpa, nisimin ah na om omna munah, tu laitakin na na sep theih loh hang na sep, na omna munah, na innkuan un, na mimal un, na poste i hong khanpiakna munah Topan pen tuucin bangin hong cing hi ci-in ah thu masa ang gen nuam hi ing. Tuucin cih ciangin tuu pen gandangte tawh kibang lo in ah, a mai-ah pi 10 le pi 5 ahih kei leh kaih 10 cih bang ahi zongin ah, tua ciang bek mu thei in ah, lam makaih mahmah a kul tuu ahih manin ah, Topan pen hong makaih mahmah kei a, hong cin mahmah kei leh ei guak pen hi thei lo. Tuucin bangin hong cin kul mawk hi. Tua ahih manin ah David in ah tuu a cin ciangin hoih takin, lungmuang takin cing ahih manin, a tuute a kisapna khat zong om lo ahih manin, kei zong ka Pasian in tuucin bangah hong cing hi ve e ci-in ah lungmuang takah a la phuah la ahi hi. Tua ahih manin tuni-in ah thu um mite i om omna munah Topan tuucin bangin hong cing hi. Tuucin bangin hong cing ahih man bangmah i kisam kei ding hi. Bangmah kisapna ka nei kei hi a cih mah bangin ah, tuute pen a mai pan a gandangte tawh kibang lo in ah, a mai pan cin kul hi. A duh uh ahi lo nona munah paipih kul a, a dang uh tak ahih manin tui kiangah paipih kul hi. Amaute lau in patau baih uh ahih manin a lungmuan theihtheih dingun David in nakpi takin cing a, gammang tu lakah tuu cingin lungmuang takin a om theih nadingin nakpi takin a tuute it mahmah ahih manin ah, gamsa a gilote ahi zongin, humpite, gialbemte, sahangte, vompite a pai ciangin a tuute it lua ahih manin ah, gamsa gilote i kam sung panin ah a tuute sutkhia hi. Tua mah bangin ah Topa in ah tu laitakin ah na haksatna hong thei hi. Na vai khempeuh hong thei hi. Topa in hong mu gige hi, hong cing hi. Na nung pan hong cing lo in ah, na mai panin ah i Topa in hong cing hi. Nangmah in ah, nang guak in ah pai thei lo na hih manin Topa in hong cing a, na ut utna munah na pai theih nadingin ah aman hoih takin hong makaih hi ci-in ah, i Lai Siangtho simna sungah a ut utna sungah sungtumin phusuakin lo nona mun a mu uh hi. Lo nona cih pen tuute a ding a kisap, a kisam mahmah mun ahi hi. Tuute in pen bang duh pen hiam? Lo nona duh mahmah uh hi. Lo ngekte duh mahmah uh hi. Tua ahih manin ah Topa in hong ngek bawlin, hong angvanin, hong it mahmah ahih manin ah, tuni-in ah thu um mi a kuamah ciat i om omna munah Topa in pen kei tuucin bangin hong cing hi. Hong it mahmah hi. Hong ngek bawl hi. Hong angvan hi. Nek le dawnte Topa in hong sik ngiat hi. Lo nona mun ahi nek le dawnte Topa in hong pia hi ci-in ah i lungmuan mahmah ding hi. Tu laitak bang NGO pan ahi zongin ah, community tuamtuam pan ahi zongin ah, ZRC pan ahi zong, ZAM pan ahi zongin ah, a sang tuamtuam pan ahi zongin ah, huhnate kipia ziahziah. Tuate sangin ah, nidangah i nasep lai sangin ah zong pawlkhatte a dingin ah an lim zong a ne zaw tampi tak om hi. Tua pen Topa in tuucin bangin hong cingin, lo nona munah hong paipih in, tuidam kiangah hong tunpih ahih lam i phawk ding, tua nakpi takin ah i gen nuam hi hang. Topa tungah lungdam i koh ding hi. Topa mah i cih tentan ding. Koikoi a om taleh i Pasian mah i letsak hamtang ding cih tua i gen nuam hi. Topa in hong it mahmah in, i nuntakna tuucin bangin lungmuang takin hong omsak ngiat ahih manin, tuute pen a lungmuan mateng uh ihmu ngam lo uh hi. Tuute a lungmuan mateng ihmu ngam lo hi. Tuni-in ah lungkhamna na nei hiam? Gilkialna, dangtakna i nei kha hiam? Pasian thu mah i cih kei leh, nungin gen hi hang, nung nipi in gen khin hi hang. Nidang ciangin ah kimu thei nawn lo ding hi, nai om nawn lo ding hi, kiza thei nawn lo ding hi i ci. A nai om lai-in amah sam ding, a kimuh theih lai-in amah zong ding. Kialpi hong tung ding hi, tua in ah an duh tui duhna kialpi hi loin Pasian dangtak mahmahna kialpi hi ding hi i ci. Ahi zongin ah tuni-in ah Jesu nuntakna kongpi, tua kongpi ah i lut kul hi. Tua kongpi ah a lut dingin ah tuni tak zanin ah Jesu Khrist min tawh i kizawn hi. Topa'n tua kongpi ah a lut kim a nuntakna ngah kim dingin Topa'n mimal kim thupha hong pia ta hen. Amen. Hih kongpi ah lut ding pen Johan lian 10 a neu 1 panin ah 3na bang en hi leng, tuukulh kongpi ah lut loin mundang panin ah kah in a lut mite pen gutate, buluhte na ci. Tuukulh kongpi ah, tuukhumna kongpite ah, tuuhuang sungah i lut nop leh tuukulh kongpi ah lut loin mundang panin i lut leh, mundang panin i kah a i lut a leh tuate zong thuman lohna kongpi ah lut ahih manin ah gutate ahih kei leh buluhte ahi hi na ci. Ahi zongin tuukulh kongpi tawnin a lut mipa ahih leh a tuute a cingpa ahi hi. Tua ahih manin tuu kongcingpa in a kong hon a, a tuute a min ciatin a sap ciangin a tuute in a thu mang a, amah in tuukulh panin tuute a pusuak khiatpih hi. Hih lai-ah lut dan ding zong hong hilh in ah, tuate tuucing hoih cih zong hong hilh in, tuukulh tawh thu gentehna hong gen ahih manin ah, hih lai-ah lampi man i tot mahmah kul ding hi ci-in ah tuni-in ah, tuhun pen i upna tawh i kalsuan hun hi cih mah bangin ah ze-etna zong hong om ding hi. Ze-etna zong om ding hi hih sungah. Leitung bup ah ka ngaihsut ciangin ah ka lungdam mahmahna khat hong om in ah, hih thu tawh kisai, COVID-19 thu tawh kisai in ah leitungah tulaitak kilinglawng mahmah in ah tampi takin ah zong sihna thuak hi. Ahi zong i Topa'n pen ama theih loh a thupiang khat zong om lo in ah, ama gel mah ahih manin ah, tuni-in Zomite ahi zongin, thu um mite ahi zongin ah i upnate hong sanna, na upna koi ciang hi ta hiam? Ahih kei leh na nuntakna, na Khristian nuntakna koi ciang hi ta hiam? Jesu tawh na kalsuanna koi ciang hi ta hiam ci-a hong sinna hi kha ding hi ci-in zong ka um a. Tua khit ciangin ah Jesu honpa le gumpa a sang nai lote i khuaphawk nading hi ci-in ah ka lungsim sungah hih thu hong kilo mahmah hi. I Pasian in na sem nuam peuh leh, tu laitak bang leitungah i gensa, i gen theih mah bangin ah, ki-uk dan ahi zongin ah, inn ah om dan ding, khawl dan ding, kam tuam dan ding cih, muk tuam dan ding cih bang a tuamtuam in ah i om dante, kumpite thukhunte a vekpi in kibang khin hi. Gam khempeuh ah kibang khin hi. Tua ahih manin i Topa na sem nuam leh leitung pen neu mahmah ahih manin ah Topa lok zo lo mahmah hi. Hih zong i Topa in ah thu um mite ahi zongin ah upna ah kibehlap nading le khamangthangte kei kiangah hong tun kik nading hi cih khat pen ka lungsim sungah hong suak mahmah in ah, thu i nget simin ah zong khamangthangte ading i nget ngaungauna pen hih munah na kikhel kei a, keimah in nuntakna kongpi ka hi hi. Jesu nuntakna kongpi sungah i lut hamtang kei leh nidang ciangin ah hun hoih hong om nawn lo kha ding hi. Tuni nang a ding pen hun hoih hi. Topan tuni in ah hong sam hi. Bangci hong sap hiam? Sapna pen a tuamtuam om hi. Tuni a hong sap dan zong pen aw nem tawh hong sap hi lai hi. Nidang ciangin bangci hong sap ding cih zong kithei lo ahih manin ah, Jesu nuntakna kongpi cih manin ah, hih Jesu nuntakna kongpi ah tuni mahmah in i lut kul a, i nuntakna sungah zing ciang den ciang bang piang ding cih kithei lo hi. Hih natna tawh kisai in ah kei patauh thu in ah patau lo hi ing. Na khempeuh Topa theih loh a piang khat zong om lo ahih manin ah, Topa i geel ahih manin ah, hih natna hong veng le zong thu dang pen hong piang lai ding cih pen i Topa Jesu in ah a gen khitsa hi. Pawlkhatte bangin ah hih hong man khin leh suangtum in ah leitung deng kha ding, ahih kei leh suangtum hong lengleng in ah Kawlte i tuibuah pawi khit ahi, April kha 29 ni bangin leitung tawh kinai mahmah ta ding hi cih gen uh hi. Tua leitung pen, tua suangtum pen lian lua mahmah ahih manin ah tai nih val sau in gol in ah, tua in ah leitung kha leh pen kuang mang ding hi. Ahih kei leh mipilte zong patau in ah tuipi sungah kapkham ding, tuipi sung tusak ding hi cih ngaihsutna nei. Tuipi sungah kia mah leh zong tua tuipi hong kilok in, sagawp in hong kilok mang ding ahih manin ah a kim a nai teng peuhmah tua tuihual hong tung dingin leitung tampi tak mah sia ding hi ci-in ah genna tuamtuam tampi tak thu lamdang kigen hi. Tua khit ciangin tui vukkhal pen hong kiakia ta ahih manin ah tua vukkhal tui pen hong tuisuak in ah hong tuicip bang hi leh pen tuipi hong khang ding hi. Tuipi hong khang hi leh ei Kawlgam ahi Zangkung zong tua tuipi khang ding ahih manin Zangkung khuapi zong tui in tum ding hi cih bang thu kigengen hi. Thu lamdang pen om om ding hi. Ahi zongin ah Jesu na muan a leh, Jesu sungah na om a leh nang a ding lunghimawhna om lo a, galpite hong tungin hi mah taleh tuate pen ei a it a tate a ding, Jesu a neite a ding patauhna om lo in, Jesu sungah lungmuanna i neih nak leh bangmah patauhna om lo a, ahi zong Jesu na neih nai kei leh tuni in ah na khamuan nai kei a leh khamuanna i neih theih nadingin ah i Topan thu tuamtuam, hun tuamtuam, thu lamdang tuamtuamte tawh i nuntakna leitungah i muh theih ding, i zak theih ding thute hong piang ta ahih manin ah tuni in keimah in kongpi ka hi a cipa kiangah lut ding hi hang. Amah in bang ci, kei kongpi ah ka ding hi, kong hong kiute kong ka hon ding a, amaute tawh an ne khawmin tui ka dawn khawm ding hi ci. Nang hong ngak hi, tuni in i Topan nang hong ngak hi. Nangmah tawh an ne khawm nuam hi. Nangmah tawh tu khawm nuam hi. Nangmah tawh tui dawn khawm nuam, an ne khawm nuam in thu kikum khawm nuam hi. Topan hong ngak lak mahmah hi, hong en den hi. A diakdiak in ah Zomi sungah ahi zongin ah i omna gam tuamtuam ah khangno tampi tak a pianthak ding deih mahmah hi. A piangthaksa khangnote ahi zongin ah thu um mi tampi tak pen i ngaihsut ciangin ah kibah kik maw, kinungtolh kik maw tampi tak om hi. I Pasian sangin thudangte lian kiliansak zaw a, aisante ahi zongin, aulan cihte cih bang ahi zongin ah khongkhaite peuh kimuang thei zaw hi. Tu-in ah zong hih natna dam nadingin pawlkhat in ah samzang tui a diah dingin tua dawn ding, tua hi leh hoih mahmah kidam hi cih teci pang zong om. Tua ciangin zu hoih mahmah hi cih bangin ah zu dawnte bangin i cisa pen sa ahih man zu dawn leng tua natna in hong zo lo hi, tua lungno in hong zo peuhmah lo hi ci-in ah, zu a limdawn mahmah, tha ngah mahmah, a kikum ciatciat zong pawlkhat om hi. Ahih kei leh pawlkhat leuleu in ah aktui, aktui vai gen leuleu in ah aktui ne ding, aktui ne leng kidam hi, huan ding maw kang ding ci ahi zongin ah, a sunga a tuicik ne ding maw, a koi pen hiam a hoih, a kang pen maw, a da pen maw cih bangin ah damna a tuamtuam. Ahih kei leh pawlkhat leuleu in ah i tung panin ah zan 12 khit ciang kuamah pusuah kei un, vanleng in ah lungno zangkap ding hi cih bang thu tuamtuam tampi tak om in. Ahih kei leh lah tama zuat hoih mahmah hi cih bangin ah cawngia pen om ziahziah hi. Damna taktak pen Jesu sung bek a om a. Halleluiah. Tua Jesu bekin hong damsak thei. Jesu sisan pen muang mahmah i muan, kei bang tua sung Jesu sisan pen ka muan tha pen hong suak in ah, Jesu sisan sungah, sisan sungah bangteng om hiam cih leh a ban a ban hong simsak in ah, thu ka nget ciangin hih pulpit tung bangah thu nget in ka kileh ciangin ah, sisan sungah om hi mawhmaina, sisan sungah om hi suahtakna, sisan sungah om hi vangliatna, sisan sungah om hi cidamna, sisan sungah om hi gualzawhna, sisan sungah om hi mavanna, sisan sungah om hi daupaina ci-in ah a ban a ban Topan hong simsak in, Jesu aw, na sisan manpha mahmah hi. Ka mawhna uh a maina bek hi lo in ah ka suahtakna ngiat uh zong hi, ka nosuahna ngiat uh zong hi ci-in ah Jesu sisan manpha tawh kituam in. I lup ding ciang ahi zongin ah innkuan in Jesu sisan manpha tawh kituam in. I tate Jesu sisan manpha tawh tuamin, i veng sung teng Jesu sisan manpha tawh tuamin, i inn kah lei panin ah inn sung teng khempeuh Jesu sisan manpha tawh tuamin, i pawlpi mite cih bang, i mipihte cih bang, thu-um mite Jesu sisan manpha tawh tuamin, haksatna, nawngkaina, buaina in hong zawh loh nading ci-in ah Kha Siangtho dai i kai hi. Kha Siangtho dai ka kai uh hi. Jesu min tawh thu kong ngen uh hi cih pen ka lungmuan cih takin muang hi. Tua ahih manin ah samzang muang kei in, aktui muang kei in, zu muang kei in, tama zuate muang kei in, thu dangdangte muang kei in. Jesu bekin nang hong damsak hi. Jesu sisan bekin hong suaktasak hi. Jesu sisan sungah mawhmaina om a, nuntakna om ahih manin ah, tuni-in ah keimah in nuntakna kongpi a ci lamdang khat peuhmah om lo ahih manin ah, Jesu nuntakna kongpi tawn ding hang a, tua Jesu sungah na khempeuh kicing a, sapna khempeuh kicing a, dotna khempeuh veng ahih manin ah, tuni-in thu-um mi a kuamah ciat Jesu sungah busa a, suangpi tungah inn lamte bangah a kip ngiat dingin ah mimal kim a kihanthawn i hi hi. Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Jesu in bang ci hiam cih leh, hih lungdamna Johan sung bang en lehang, Jesu in bang na ci hiam cih leh, keimah in nuntakna tui ka hi hi ci. Nuntakna tui ci. Kei piak tui a dawnte a dangtak kik nawn lo ding na ci. Nuntakna tui ci ahih manin ah, Jesu i piak tui pen tuni-in dawn ding hang a, keimah in nuntakna tui ka hi hi ci. Kei piak tui a dawnte peuhmah a dangtak kik nawn lo ding hi ci. Tua khit teh Jesu in keimah in nuntakna an ka hi, tui bek hi lo-in ah nuntakna an ka hi hi ci lai hi. I Topa Jesu in ah a nungzuite a thuhilh, thunget a hilhna pen muang mahmah zong kicingsa mahmah hi ing kei bangin. Tua ahih manin ah, ko innkuan bangin ah zong ka lup ding uh ciang thu ka nget uh ciangin ah, a tawpna ngen hamtang Topa thungetna ci-in ah, vantung a om kote Pa aw i cih pen thupi mahmah, thupi mahmah. Vantung a om kote Pa aw, na min siangtho ta hen, na gam hong piang ta hen, na gam hong piang ta hen cih bang pen thuksa mahmah in ah, vantung a om kote Pa aw, na min siangtho ta hen, na gam hong piang ta hen, vantungah na deihna kicin mah bangin hih leitungah zong kicing ta hen. Tuni-a ka khamkhop ding uh an hong pia in. Hih lai-ah an gen nuam i hih manin tua hong gen ka hi hi. Keimah in nuntakna an ka hi hi ci. Tuni-a ka khamkhop ding uh an hong pia in ci. Nidangin ah kei zong Sunday school khawngah tel zo lo ve. Topa Jesu in ah a nungzuite thunget dan a hilhna ah, nisima ka khamkhop ding uh an hong pia in ci a hilh lawmlawm uh bangci dan ahi leh ci-in ah ka ngaihsun a. Ahi zongin ah, ei nisima i nek ante dan khat peuh in i ngaihsut ciangin ah, thuk het lo zong kihilh tak lo tawh kibang ka sa hi. Ahi zongin ah i Topa i deih penpen in bang ci hiam cih leh, keimah in nuntakna an ka hi a cih mah bangin ah, nisima ka khamkhop ding uh an a cih pen kha an ahi hi. Halleluiah. Tua a telsiam dingin ah mimal kim Topa in thupha hong pia ta hen. Kha an ahih manin ah, tua an i nek theih nading, i gil a vah theih nading bang kul hiam cih leh, tuhun tawh kituak mahmah hi. Na kha a ding huih dik in, thu ngen in, Lai Siangtho sim in. Thu i nget a Lai Siangtho i sim leh, Topa in pen hong hilh toto, na gamtat zia ding, na thugen dan ding, na thunget zia ding, Topa na phat dan ding pen Topa in hong hilh toto ding. Tua ahih manin ah, hih lai munah keimah in nuntakna tui ka hi hi, keimah in nuntakna an ka hi hi ci ahih manin ah, ama piak tui a dawn kim dingin ah thu um mi a kuamah ciat hih lai mun panin ah Jesu Khrist min tawh i kizawn hi. Topa in tua nuntakna tui hong dawn kimsak ta hen. Halleluiah. Amen. Tua khit ciangin ah keimah in nuntakna an ka hi hi. Topa i kha an mah i nek kei leh, note in ah a hing thei an bek, tuni-a i ngahte, nung zani-a i ngahte, tua sungah i ngahte a taktakin ah i Topa Jesu in ah bang ci hiam cih leh, a hing thei an, Note in a hing thei an bek na lunggulh uh hi ci ai ve. Tuni hong kipia, zing ciang huan ding, ne ding, bei ding, bei ding, bei ding, bei ding hi lel. Ahi zong Topa piak pen kha an, nuntakna tui, nuntakna kha an ahih manin ah, tawntung a ding a kikhom ahih manin ah, note in a hing thei an peuh na lunggulh uh hi. I Topa Jesu in ah na lamdang a bawl tak ciangin ah mipite in zui nainai delh kawikawi in ah, mual tung pan tuaksuk leh, Topa aw, nang ko om na hi hiam? Ko hong zongzong hi ung. I Topa Jesu in bang ci hiam cih leh, ka na lamdang na bawl, ka bawlte bek na mu nuam vua. Na lamdang bawlin, ngasate, khomunte a lamdang Pa kiangah ka ap ciangin tampi pha in, tuate ne in na gil uh a vah nop man bek a hong zong na hi uh hi, ci. A hing thei an bek na delhdelh uh hi. Na pu na pate un gamlakah manna ne hi. Na pu na pate un Mosi in makaih in gamlakah manna ne hi. Ahi zongin ah tuni in ah an ahi vantung an pen kei bekin, vantung an taktak pen ka Pa in hong pia hi. Tuni a ka gengente pen vantung an hi, kei vantung pan hong pai ka hi. Ka Pa hong piak, ka Pa hong vaikhak teng a sem ka hi hi, ci-in ah i Topa Jesu in mipite kiang, a nungzuite kiangah na gen hi. Tua nasep a zawh ciangin, zing ciangin ah i Topa nai 3 ah singkhuam tungah nang le kei a ding hong si ding a, a nuntakna hong pia in ah, tua ma ah a gengen ahi gospel teng tuni in a gengen i hi a, keimah in nuntakna tui, nuntakna an ka hi hi a cihte dawnkim a, i Pa kiang lam i zot ding tua nakpi takin ah a kuamah ciat i Pasian mah i cih ngeungau ding a kihanthawn i hi hi. Kei pen vantung panin hong pai ka hi hi. Vantung panin hong pai an i nek kei leh leitungah pen i dang taktak ding, i lunggim ding, i lungnuam lo ding. I Topa mah i cih a, Jesu Honpa le Gumpa mah i cih kei a, Jesu mah i neih kei leh mihing i hih manin ah tua sung bang pawlkhatte a dingin ah nuam mahmah kha ding hi. Pawlkhatte a dingin ah haksat hun zong hi kha mai ding hi. Bang hang hiam cih leh innkuan kim, ei bel i kim ciangin ah nuam napi in, khat veivei ciangin ah lei le ha zong kipet thei, kitawng kha thei zel. Ahi zongin ah pawlkhatte a dingin ah Pasian thu kikum khawm, thu ngen khawm, innkuan a thu ngen khawm, la sa khawm, khawm a om tampi tak zong om in ah manpha mahmah hi. Tua ahih manin ah i nuntakna sungah, Khristian nuntakna sungah nakpi takin ah hih hun sungin ah Topa mah i cih a, i innkuan mah in ah i pianthak a, Jesu nuntakna kongpi ah i lut kei a leh nidang ciangin ah hun hong sia toto lai kha thei ding ahih manin ah nang a dingin hun hoih pen hi ci-in ah zong kong gen nuam a, kei pen a nungtasak thei an ka hi hi ci lai. A nungtasak thei an ka hi hi. A nungtasak thei an ne a i dawn ding le Jesu kongpi ah i lut dingin ah a kizawn nuam hi hang. Mate a lian 15 a neu 32 pan 39, 4000 a vakna, Jesu in 4000 a vakna sungah nakpi takin tha ka ngah a tua sung. Mate a lian 15 a neu 32 pan 39 le Marku a lian 8 a neu 1 pan 10. 4000 a vakna thu. Jesu in ah lungdamna thu a gen ciangin mite in ah delh in, na lamdangte a bawl ciangin mite in delh kawikawi in, mi tam mahmah ahih manin ah khua hong zing ding, ni teng tumin khua hong zing ding hi ta. Tua ciangin nungzuite lunghimawh mahmah uh hi. Hih teng i an nek ding koi lai-ah la mawk ding i hi hiam? Bang tawh vak mawk ding hiam ci-in ah nungzuite lunghimawh ahih manin ciahsak in. Ahi zongin ah i Topa Jesu in ah bang teng nei na hi uh hiam? An lum sagih le ngasa neu tawm ci. An lum sagih le ngasa neu tawm ci. Tulai tuni nang bang nei na hiam? Tu laitakin bangzah nei na hiam? Bang lunghimawh na hiam? Na innsap ding na lunghimawh hiam? Na an nek ding na lunghimawh hiam? Na meisap na tuisap ding na lunghimawh hiam? Topa kiangah ap in, Topa in hong pungsak ding hi. Topa khut sungah tun nak leh Topa in hong pungsak ding hi ci. Ka lamen mahmah hi. Kei bang siauh theihna tuamtuam pan ahi zongin ah, siauh ding cih pen a mi a ding hi ta leh, tua lam peuhmah kei nasep theih loh pawl hi ci ciat in ah, ko innkuan a ding ahi zong mi a ding cih pen, siauh ding cih khawng pen ka lungsim ah hong suak lo pongmawk. A iang Pasian muang mahmah. Topa pen hong nungtasak lo ding hi cih pen lungmuang mahmah kei ve kei. Siauh nading mun khawng om ta leh hong siau lo in ah, a iang pel lo in hong siau un a cih ciangin ah piak pen thupi ka sa mahmah a. Topa sungah lungmuang takin i om ciang, Topa kiangah i vaiteng i ap ciang, aman pen kong dawnzang hi, tavuan kong la ding hi cih hong hopih den ahih manin ah, mailam ah i nuntak nading khawng pen Topa in ah hong huh lo ding, hong panpih lo ding hi cih ngaihsun lua ka hih man ka lungmuang mahmah hi. Hih lai-ah 4000 a vakna ah an lum sagih le ngasa neu tawm khat ci. Tua hi leh tuate hong la un ci. Topa in ah vanlam ngatin i Topa kiangah lungdamna, Pasian kiangah, a Pa kiangah lungdam a koh ciangin ah hawmsak a, tampi pha hi ci. Mi 4000 in kham hi ci. A ngasate zong a gensiamte le Lai Siangtho siamte in bang ci hiam cih leh, tua ngasa neu tawmte zong pen a lim lote hi lailai hi ci. Naupang neute i puak ahih manin ah a lim lote, a an lumte zong a lim lo, lim lo a kibawl, bangci le mizawngte i bawl, a haute i bawl zong hi lo ahih manin ah an lim zong kipua zo kei. An lumte zong a limci zong hih tuak kei. Mihaute i nek bang zong hih tuak kei. Ngasa neu zong a limci zong hih tuak kei. Ahi zongin ah Jesu kiang a tun ciangin ah limin pungin tampi in ah nuntakna ngah ahih manin ah 4000 bangin kham hi. Tua a Lai Siangtho ah bang tha ka ngah mahmah pen bang ci hiam cih leh, amaute ni thum bang hong om khin ta uh a ci. I Topa Jesu in ah lungdamna thu a genna ah mite in delh kawikawi in ah Galilee tuipi kim teng a va delh kawikawi uh. Tua khit teh hihte hih lai munah ka kiangah hong om zawh uh, amaute ni thum bang pha khin ta uh hi ci. Tuni nang zong na nasep loh zawh ni bangzah hi ta hiam? Kal bangzah hi ta hiam? Topa in hong lunghimawh mahmah hi ci a gen nuam ka hi hi. Halleluiah. Na nasep loh zawh ni bangzah. I Topa Jesu zong 4000-te, numei le naupang pa lo kisim lo, numei le naupang kisim le tam mahmah lai ding. Tua pen an lum sagih le ngasa neu tawm bek 4000 in kham ahih leh, nang neih pen Topa ap in, Topa tawh ne khawm in. I antang pham bang pen thupi sa mahmah ing ei ken. Antang hai khat i suak a, an khat vei i pham lian pen i Pasian tawh an i nek khopna hi cih pen ngaihsun mahmah ka hih manin ah, i Pasian in thupha hong pia, i an zong nem e, tuate i ci zong a damna, i Topa tawh an kuang um khawm cih hoih takin ah an lungsim takpi tawh an na huan ciang, nupite ahi zongin an huan peuhpeuh ahi zongin ah, hoih takin ah, lunggulh takin ah Topa tawh an ka nek khopna hi cin hai khat na sun pen na khut khat tawh na pham a, an pham i koih pen maw, nakpi takin ah i lungmuanna zong om, i cidamna zong kikhai tuam, i an zong nem, zong lim lel, meh khawng zong a lim lua nei zo ta kei leng lim mahmah, i Topa tawh tua lunggulh takin ah an pham khawng ahi zong khatvei kisin lai ding hi a. Topa kiang mah ci-in ah, Topa mah ap in, Topa tung mah lungdam i koh nak leh Topa in hong pungsak ding hi ci a gen nuam lua ka hi hi. Amaute ni thum bang hong om khin ta uh a, tu-in nek ding nei nawn lo uh ahih manin ci. 4000te a vakna ah Topan bang ci? Tu-in nek ding nei nawn lo uh ahih manin hehpihhuai ka sa hi. Halleluiah. Topan nang hehpihhuai hong sa hi. Kei hehpihhuai hong sa hi. Tua i nasep loh sung maw, nang na nu le na pa sang, na sanggamte sang Topan nang hehpihhuai hong sa zaw hi. U le nau sanggamte a kuamah ciang Topan hehpihhuai hong sa hi. Amaute kei kiangah ni thum bang hong om khin ta uh. A nasep loh zawh kal thum bang, pawlkhatte kha thum bang ahi zongin ah, ni thum bang ahi zongin ah om khin uh hi. Na sem loin om khin uh hi, ni thum bang ahi zongin ah. Tu-in nek ding nei nawn lo uh ahih manin hehpihhuai ka sa hi. Nek ding i neih nawn loh lam Topan hong thei lua. I hehpihhuai lam Topan hong thei lua. Hehpihhuai hong sa mahmah ahih manin ah tuni Topa mah ci in, Topa mah ko in, Topa tungah na vai teng ap in, amah muang in, amah in hong sem ding hi. Hih vai teng ap cih zong pen tha ka ngah mahmah hi. Topa tungah i vai teng, Topa tungah i ap nak leh a khut sung tung hi ci-in ah ka ngaihsun a. Hih khut sungah, i Topa khut sungah i vai tung limlim pen aman tawitawi nuam lo ding, limci hi, thupi ahih manin ah i tate in ah na hoih khat hong piak, hong ap khat pen kitawitawi nuam lo hi, a siat ding kilau hi. Tua ahih manin Topa in hong sepsak ding hi cih pen ken ka lungsim sungah ngaihsun den in ah, Topa, nang khut sungah kong ap hi. Na tung bek hi lo, na khut sungah ka vai teng kong ap hi. Nang tawitawi nuam lo hong sepsak pah na hih man ka lungdam hi ci-in ah, lungdam khawng ko leng i lungsim zang in ah Topa in ah hong pia, tu-in hong pia lian ding hi cih zah dongin kingaihsun. Tua ahih manin ah hehpihhuai hong sapa amah hi a, tuni nek ding nei nawn lo uh ci-a hong khualpa amah ahih manin ah Topa in ah hong lunghimawh hi. Topa in nang hong phawk hi. Topa in nang le kei hong phawk hi. Nang le kei hong it hi, hong khual hi, hong hehpih hi. A nuai-ah bang na ci lai hiam cih leh, amaute pawlkhat gamlapi pan hong pai ahih manin ci lai. Gamlapi ci-in thu neisa mahmah kei. Pawlkhatte nai, a nai cik pana Topa kiang a zuan zong om. Amaute pawlkhat gamlapi pan ci. Gamlapi i paina mun zong kibang kei, a gamla deuh zong om. Ahih kei leh i haksat dan zong kibang kei, a haksa deuh zong om kha ding, i haksatna sung veve ah zong. Amaute pawlkhat gamlapi pan hong pai ahih manin, nang tu laitak i Topa kiang na zotna koi tan hiam? Koi lai mun pan na pai hiam? Na haksatna i Topa tawh kikalah bangtan haksatna na nei hiam? Pawlkhatte gamlapi pan, ahih kei leh pawlkhatte haksa mahmah pi-in a pai ngaungau zong om ding hi. Tua ahih manin ah lamkalah cimawh kha ding uh ahih manin ci lai, Topa in hong khual dan. Pawlkhatte ciah kik ding, lamkalah cimawh kha ding, gamlapi pek pan a hong pai pawlkhatte om ahih manin ah lamkalah cimawh kha ding uh ahih manin Topa in lamkalah i tuntunna hi. Hih leitung bel maw, i lamkal hi. I lamkal hi. Ei Malaysia om pawlkhatte bang lamkal hi zaw deuh pha lai hi, mundang a te sangin ah. Lamkal a omte taktak i hih manin Topa in hih i lamkal ah, i khualsitna ah, gamlapi pan i paina ah a cimawh dingin hong deih het lo. Lamkal ah cimawh kha ding uh ahih manin gilkialin ka ciahsak nuam kei hi ci. Halleluiah. Topa in gilkialin hong ciahsak nuam lo ahih manin ah, tuni-in ah nang pen Topa in hong it hi, hong khual hi, hong angvan hi, hong phawk hi, na min hong thei hi. Tua ahih manin ah na innkuan un ah Topa in hong it mahmah hi, hong khual mahmah hi. Hih 4000 a vakna sungah an lum sagih le ngasa neu tawm ci ahih manin ah, na neihte Topa ap lecin, meigongnu sathau a bei theih loh mah bangin ah Topa in kialpi sung a kikhomsak mah bangin, i Pasian kiangah i neihte ap peuh leng hong pungsak in, hong nemsak in, Topa in thupha hong pia in hong kizek cingsak ding hi cih pen lam-en mahmah ka hih manin, hih haksatna zong sawt nawn lo ding hi ci-in ah nakpi takin ah i lungsim sungah i thungetna le i lametna hi. Bangtan bangtan ahi zongin ah Topa tawh na kinai nak leh, Topa sungah na lungkim nak leh, Topa tungah na vai teng na ap nak leh, amah na muan nak leh, lunghimawhna nei loin i Pasian kiangah na om viuveu thei ding a, i Lai Siangtho simna ah amaute sungtumin pusuah in a ut ut un ah vak kawikawi hi mah taleh launa linna nei loin ah a ut ut un sungtumin pusuakin lonona mun a mu ding uh hi. Bang, keimah in kongpi ka hi hi ci ve. Keimah tawn a paite limlim, tuu khempeuhte lauhuaina tuak kha lo ding ci mawk ahi ve. Sungtum ding hi lai. Pawlkhatte vak khia ngam lo. Ahi zongin ah Topa a muang mite ling lo, Zion mual tawh kibang. Sungtum ding, pusuak ding lau lo. Lonona mun i cih pen tua i nek le dawn zong hi. NGO pan huhnate zong hi. Pawlkhatte bang i siate ahi zongin ah, i makaite in ah cawngiang lutlut sak lai hi. Bang ci hiam cih leh, an minsa tawh vak ding hi lai ve. An minsa maw? An minsa, tua natna om sung ahi zongin ah, tua gimna om sung ci dih hiam maw, tua sung peuhmah an minsa tawh vak ding, ahih kei leh ni nih sung cih bang ahi zong pawlkhatte bang tua an minsa tawh vak ding pen hun hoih loh sung ci. An minsa khawng tawh vak nuam mi om lai mawk in ah, Pasian nasem nuam ahi zongin ah, nang Topa tawh na kizop nak a leh nang a ding lunghimawhna om lo in ah, Topa kongpi ah na lut nak a leh lunghimawhna om lo in, keimah in nuntakna ka hi hi a cih mah bangin ah, hih i Lai Siangtho sim pen tua sungin ah bang gen ding ka hiam cih in ah, hih pulpit tung panin ka thungetna pan Topa hong piak ahih manin ah, aw ei Topa a muang mite, aw ama tate, ama gam luah ding a hong teel a tate, aman in tavuan hong la lua hi. I ut ut in ah i sungtum zongin, i pusuah zongin ah, lonona ahi nek le dawn a kipan, taksa nek le dawn dingte a kipan in ah, kha an ahi zong taksa ante Topa in hong pia hi. Hong patausak vet lo ahih manin ah, tua i biak Pasian mah ci tentan a, i biak Pasian nakpi takin len a, a muang tenten semsem dingin ah mimal kim Topa in thupha hong pia ta hen. Amen. Ka thukhup nadingin ah Sawltak a lian 4 a neu 12na hong sim nuam hi ing. Sawltak a lian 4 a neu 12na. Ama hang bek tawh hotkhiatna kingah thei ding hi. Bang hang hiam cih leh eite in hotkhiatna i ngah theih nadingin leitung khempeuh ah Pasian in hong piak min dang khat zong om lo hi, ci-in a gen hi. Ama hang bekin, Jesu hang bekin hotkhiatna kingah ding hi. Bang hang hiam cih leh eite in hotkhiatna i ngah theih nadingin leitung khempeuh ah Pasian in hong piak min dang khat zong om lo hi, ci-in a gen hi. Tua ahih manin ah ute naute, Jesu in nuntakna kongpi hi. Ama hang bekin hotkhiatna i ngah ding hi. Lampi dang om lo hi. Tu laitakin ah lampi dang tuamtuam ahi zongin ah nuntak nading tuamtuamte, leitung ci le sa anteng kipuak kha ding hi. Tuate sawt kikhom lo ding hi. Keimah in nuntakna tui ka hi, ci i thu masa i gen a, keimah hong dawn, kei piak tui a dawnte dangtak ngei nawn lo ding hi. Kei piak an a nek, a nete a gilkial ngei nawn lo ding hi, ci. Hotkhiatna i cih taktak Jesu lo om lo a, an i cihte zong tuni-a i nekte a hing thei, a ning thei an hi lel ahih manin ah, hotkhiatna ahi zongin ah nuntakna an taktak pen Jesu lo om lo hi. Keimah in lampi ka hi, thumaanna le nuntakna ka hi hi. Kei hong suang lo in ah Pa kiangah kuamah tung lo ding hi, ci. Nakpi takin a kigen phapha nuam hi. Tu laitak mah in ah Topa nang hong it hi. Jesu nuntakna kongpi hi ci-in ah lut inla, kongpi nih om hi. Vantung gam lutna kongpi le hell kongpi om ahih manin nang tuni-in koi lai kongpi tawn ding na hiam? Koi lai-ah lut zaw ding na hi hiam? Kong kawcik le kong tanzau om hi. Kong tanzau ah paipai ding na hi hiam? Kong kawcik ah pai lo ding na hiam? Nung in ah sumhaupa le Lazarus tangthu zong i gen khin hi. I nuntakna sungah i teel ding nam nih bek om a, tua le tua in ah nuntakna kongpi, ahih kei leh sihna tawntung gimthuakna kongpi ahih manin, thu um mi a kuamah ciat ahi zongin ah, a mangthangte a ding mahmah tu hun ah i nasep theih pen ahih manin, i u i naute ahi zongin a kuamah ciat, i inn a omte ahi zongin ah, hih nuntakna kongpi, Jesu nuntakna kongpi ah a lut dingin ah thungetna mah kisam hi hang. Ei pen tu laitak bang vakkhia thei lo hi hang. Ahi zongin ah Pasian tawh i kizopzop hun, thu i ngen zo tawntung kei zongin ah, Lai Siangtho sim a, Pasian kammalte en a, i om omna munah Pasian tawh i kizop mahmah dingin ah a khat lam panin ah hun hoih mahmah Topa'n hong pia hi. Tua ahih manin ah Jesu nuntakna kongpi ah a lut kim ding le Sawltak sungah ama hang bekin hotkhiatna kingah thei hi. Jesu hang bekin hotkhiatna kingah thei. Leitungah mipil misiam, mi minthang tampi tak om. Leitungah biakna tuamtuam zong tampi tak om hi. A sih ni kibawl kim ciat hi. Mi minthangte sih ni kibawl kim ciat hi. Ahi zongin ah a thawhkik ni, Jesu i thawhkik ni, lobuang thawhkik ni a dang kibawl lo hi. Jesu i thawhkik ni a kibawlna, tua hang mahmah in ah ei thu um mite a dingin ah i lungmuan mahmahna hi, hih thawhkikna vangliatna maw. Tua in ah i upna hong picinsakna hi. Biakna tuamtuam zong om mah ve. Tua biakna tuamtuamte in ah thawhkikna nei lo ahih manin ah ei ah Topa Jesu sihna in len zo lo, ni thum ni-in thokik ahih manin ah, tua hangin ah Jesu lo buang min dang om peuhmah lo hi. Leitung khempeuh ah Pasian in hong piak min dang khat zong om lo hi ci-in ah a gen mah bangin ah Jesu lo lampi dang om lo ahih manin ah hong honkhia thei ding Jesu lo om lo hi. Tua ahih manin ah hih hun tomno sungah i Topa sung mah lut a, a lian mahmah gupna donin, a lian mahmah gupna i don kei leh bangci bangin mawhna dan tawh kipelh thei ding hi hiam? Ci-in ah a kihanthawn nuam i hi hi. I omna mun panin ah Topa in kei hong it hi, kei hong khual hi, ko innkuan hong it hi. Ka nasep loh uh hang Topa in kei hong it hi. Nek ding ka neih loh uh hang Topa in hong khual mahmah, hehpihhuai hong sa hi. Lamkal ah ka cihmawh ding uh hong phal peuhmah lo hi. Gilkial ah ka om ding uh hong phal lo hi. Tua ahih manin ah amah in hong it a, amah hang bekin hotkhiatna kingah thei a, eite in ah hotkhiatna i ngah theih nading lamdang om lo a, i lut nading zong lampi dang om lo a, Jesu nuntakna kongpi le Jesu bek in ah eite suahtakna hong pia thei hi. Jesu sisan sungah vangliatna om hi, mawhmaina om hi, nuntakna om hi, suahtakna om hi, gualzawhna om hi, cidamna om hi, thahatna om hi ci-in ah tuni-in ah hih hun tomno sungah kihanthawn hi hang. Mimal kim Topa'n thupha hong pia ta hen. Tampi ka lungdam. Thungetna nei ning. Vanglian Pasian, hun hoih hun pha nong ngahsak manin Topa na tungah lungdam in na min kong pahtawi uh hi. Tuni-in ah Topa Pasian, ka kha uh hong damsak in, ka lungsim uh hong damsak in, ka pumpi uh hong damsak na hih manin Topa Pasian, na tungah Topa lungdam kong ko sawnsawn uh a, Topa nangmah in na gen hi. Na pilna khempeuh, na hatna khempeuh, na siamna khempeuh le na kha khempeuh tawh hong it un na ci. Tu laitakin ka khempeuh, ka nuntakna khempeuh tawh kong it uh le kong zon hun ahih manin Topa Pasian, tuni-in ka genkhiat uh nangma kammal ahi Jesu nuntakna kongpi sungah a lut dingin ah Topa a za a ngaite thupha hong piaksak ta in. Tu laitakin ah Topa Pasian, online pan a ente zong Topa Pasian thupha hong piaksak inla, aw Topa, kei ka hih leh mihing hi lel in Topa Pasian, aw nak tawh a nak ka hih lel hangin nangmah Kha Siangtho in ka kammalte, aw nangmah gen hisak zaw inla, Topa Pasian thupha hong piaksak in, Kha Siangtho in sathau nilhsak inla, a en mite, a ngai mite a lamdang taka tha a ngahna, a kikhelna, a nosuahna uh hong suaksak ngiat ta in. Online pan zong ahi lo, record nate a sim kik, a en kikte mahmah zong a lamdang takin kikhelna hong ngahsak ngiat ta in. A lungkhamna kuampi tawh lametna kongpi a suahna, nuntakna a thak a ngahna, nangma kongpi a lutna, nangma piak tui a dawnna, nangma piak an a nekna uh Topa Pasian mimal kim le innkuan hong suaksak ngiat ta in. Ka om omna mun panun Topa Pasian tu banga hong cing hong kempa na hih lam ka phawk uh hi. Lamkal ah ka cihmawh ding uh hong deih lo pa, hong hehpih pa, hong khual pa, hong lainat pa na hih manin Topa Pasian, o Topa, ka neihsate uh nangma khut sungah kong ap uh a, o Topa, ka lungsim khempeuh tawh nangmah kong zong uh hi. Topa zong un, tua hi leh na nungta ding hi na cih mah bangin tuni-in Topa mimal kim nangmah kong zonna uh leh nangmah tawh ka kinai zawkna hong suaksak ngiat ta in. Nisim ka nuntaknate uh ah Topa tu bangin hong cing hong kem inla, maikal ni li ni ciang mahmah zong kal khat sung ka nuntaknate uh ah nangmah in hong kem a, Topa Pasian nangmah hoihna le nangmah itnate genin pulakin thusia lasiate tawh Topa hong kipelhsak ngiat ta in. Na tate ka om omna uh ah, na mi siangthote ka om omna uh ah thupha hong pia la hong kempih inla, Pa Pasian ka nuntakna uh ah nangmah hong liansak tawntung na tate hong hisak ngiat ta in. Hih ciang nong tonpih nong gualzawhpihnate hong ka lung uh dam hi. Mailam ka nuntakna khempeuh uh ah zong Kha Siangtho hong tonpih a, Kha Siangtho daikaihna le nangmah sisan manpha tawh kituam a, nuntakna thak tawh a nungta dingin mimal kim thupha nong piak ding utin na hehpihnate hangin lungdam ko in Jesu min suang thu kong ngen hi Topa Pasian aw. Amen. Lungdam mahmah ei. Mimal kim Topa in thupha hong pia ta hen. Mailam ah zong Topa in hun hoih hong pia zel ta hen.